Muco. Kuri twese. Nagomba kubaza, umukevyi ni iki? Hama nagomba munsubiriremwo, musigurire neza. Hari ahantu ntatahuye ugitangura umugani, uvuze ati harabaye ari utundi wongeyeko, byananiwe ukunda bifata kubera binyarukije. Sinzi ko uca ubinsubiriramwo, hama uca udusigurira bisigura iki, kugira nece nk'igihe ejo nitwavyumva tuze dutahure. Nuko murakoze, umuco. Kuri twese. Umuco. Aba ikibazo ca mbere cyo wanje icyo umuvukanye avuze mu gutangura mu guca umugani, mwavuze ati ngira nca umugani w'abaca mugani n'abazoca ibwami, ibintu byinshi. Ama icya kabiri naco ni bavuze ati umwami baramubaje ati ukundika, avuga ati je nkunda umwamikazi wanje bitamukwitamo, nimba ari bitamukwitamo, bitamu, hari ahantu yavuze ati bitamukwitamo. Aza akamusigurira. Yego. Umuco. Kuri twese. Ntarabandanya gato, ariko nari nibagiye, niko nariko ndiyumvira, nagomba aca mfasha gusa ntikari mu mugani, nama ndakumva, sinzi ko yo namfasha nako nyine akaza ukansigurira, kuko ndazi no mu mugani ko ashobora gucamo kwembemba. Kwembemba. Kwembemba, ico gisigura. Yego. Urakoze, umuco. Kuri twese. Aho wavyumvise bakubajije bati ubabwire kajya kantu watanguye kuvuga uti reka nce umugani w'ikamugani, ibintu nk'ivyo. Mwongera kubaza bati inshoreke niki, umukevyi niki. Hari n'uwakubajije ati kwembemba no bisigura iki. Hari n'undi yakubajije ati urya mu mupfumu yita mu bitamuraba nawe umuvuga kwiki. Ego, murakoze. Icya mbere na mbere, abakevyi canke umukevyi, aho hambere hariho abo bita abanyamabanga bikare. Abanyamabanga bikare bo bakora ku munsi mukuru w'umuganuro, tuzovyumva. Hanyuma hariho rero n'abafise amabanga. Amabanga byari ibikorwa, aho baba babyita ibango. Gutandukanya ijambo ibanga n'ibango: ibanga n'igikorwa, ibango naho babaye. Ibango hari ibwami nyene, niho bababangurira, kuko iyo haheze iminsi mikuru imwe imwe, cyane cyane umuganuro niwo munsi mukuru kera wari ukaze, wari ukomeye, baraheza bagatamura. Abakevyi rero bari bajya mwita abayangayangu, ubu niryo jambo mukunze kuvuga, abayangayanga. Abakevyi nibo babaga ibimasa cyane cyane ku minsi mikuru, ndavuga cyane cyane wa munsi mukuru w'umuganuro, mugana iminsi isanzwe nibo bakora ibyo kubaga. Ego. Hanyuma inshoreke nibo barera abana b'umwami. Aho hambere umwami canke umwamikazi nubwo yabyara umwana ntiyamurera, umwana yaregwa n'inshoreke. Rimwe rimwe baca bamutwara no kwa inasenge wiwe, kuvuga mushiki w'umwami, akaba ari yakurira. Nko ku mwami Mwambutsa vyarabaye, aho Mwambutsa ari no mu mwami yatwaye Uburundi akiri muto. Hanyuma kaya kajambo natanguriye ko ni bumwe mu bujambo butangurira imigani kugira ngo uryohore umugani, niko twavuga. Nagize nti ngire ndabacire umugani wika mugani, n'abazova ikamugani bazosange umugani uzirikiye, bazosange ubukombe bw'umugani buzirikiye ku muganda w'umugani. Shatse kuvuga yuko ngire nce umugani ku buryo uzokwamaho, n'abazova ikamugani, ikamugani n'ikibanza kanaka, abazova hanaka mu mihingo itandukanye bazosange uwo mugani ukizirikiye ku muganda ukira muri ico kibanza, eka bawumvireho, bumve yuko ukiriho, bazosange ubukombe bw'umugani buzirikiye ku muganda w'umugani. Bisigura yuko ngire mvuge ibyabayeho, hanyuma n'abazova ahandi cyangwa bazoza mu yindi myaka bazosanga bikiriho. Niyo siguro cyane cyane. Aho hariho n'abandi bagira bati bavuga bati cumugani gaca mugani ruriya abandi rutakwibagiye, n'udasize umwana asiga umugani. Nako ni akajambo gatangurira umugani, nako nyene gashobora kugira insiguro kugira ngo babanze bakaburire. Aho hambere, kubera ko bashaka yuko abana badasinzira kare, babanza kumviriza imigani, barahera kuri utwo tujambo kugira babacange mu mutwe, nkuko mubivuga ngo gucangana. Babacange mu mutwe, hanyuma baheze babange amatwi, bakurikirane ibyo bagire bayagigwe. Hanyuma hariho irivuga kwembemba, ni rivuga risigura ibintu byinshi. Mu rurimi rw'Igifaransa hari ikintu bita tabou linguistique. Tabou linguistique ni mu Kirundi ni ibiterasoni, ariko kwembemba mu yandi amajambo, aho hambere kwembemba yari nk'ahajya umugabo yagiye imanamba agasiga umukenyezi wiwe, yaraheza akarungika akabaruwa canke agakete, akarungikanije umugore wiwe. Hanyuma uwo mugore mu gihe yamwishuye hajya ariko arasoma ajya amajambo, yaca amwibuka, akamwibuka ingene yari, eka nimba ari agasura kiwe byose akamwibuka. Nivyo bita kwembemba. Ego, iryo jambo riravuga ukundi kuntu muri ino minsi, mugabo insiguro niyo nyamukuru. Hama hari uwabajije izina Bitamo kwitama. Bitamo kwitama, Bitamo icya mbere na mbere ni izina ry'inka. Hariho yamwe ya kwezi, hariho Bitamo, hariho Ruhororo, ya mwaka, ayo yose ni amazina y'inka. Rero Bitamo yari inka. Kwitama bashatse kuvuga yuko uwo mwamikazi yasa neza cyane cyane kwisura. Bitamo kwitama, nico bashatse gusigura.